Duarbagori MAC constituency alongsi kachelang ahem kekim kerang ponji aphan long-e kesom pon. Along party kechodam pen banghini ariso atum lang kejang pen apran kedam. Saphapani along sitame isi kachelang ahem kekim kerang ponji aphan long-e kesom pon. Osomhang pai thekdet pen arta ningkan pho atum an aphan ingprim kepiji aphan Hamren along kangpu pon. Adap birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta angton pen lang pon-ik sinang. Duarbagori MAC constituency keparlo pon angkang along Dokhra Diphuso havar along kachelang ahem nangpivek nangji pu kedamtang aningkan ahut kachiningri pon ateng pensi kedamtang Phaiphai niphai 7 arni Sub Center Building Mojidar Gaon Prime Minister Abhim Scheme pen Assam Legislative Assembly Doctor Numal Momin arideng pen long-e kesom pon. Dokhra Diphuso atum pen kedam kevang kejoi keji aphan mesen atovar kipi pon thekji aphan non irui irui ni aphi lote tender sitame call ponpo. Lapen RCC adolong sitame kekim kerang ponji aphan prapjin pen tender call pon pusi Assam Legislative Assembly Speaker Doctor Numal Momin pen rat ameipi along jai pon. Diphusa Dokhra havar alongsi kachelang ahem kekim kerang ponji aphan long-e kesom pon along kachetongdun MLA Doctor Numal Momin, EM Richard Tokbi, EM Surjya Rongphar, Duarbagori VC a-chairman Saikor Rongphar, Town Committee a-chairman Mongol Sing Terang, Mondol Committee ameiphu Sunaram Singnar lapen Dolamara havar along BJP aphan ning chethe arat atum chetongdun. 52 lakhsৰ ইয়াতে থাকিব, নাৰ্ছৰ কোৱাৰ্টাৰ থাকিব, এটা CHO, community health officer, তেওঁৰ কোৱাৰ্টাৰ থাকিব আৰু OPD building থাকিব, তাতে ইমিউনাইজেশ্যন হ'ব, ভেকচিন দিবলৈ কাৰণে laboratory, labour room থাকিব। আৰু এই গোটেইখিনি সুবিধা আমাৰ এই একদম ৰিম'ট এৰিয়াত মোদীজী ভিজন আৰু আমাৰ chief minister doctor Himanta বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াৰ ভিজন, তাক লৈ আমি হেল্থ ছেক্টৰটো উঠাবলৈ কাম কৰি আছোঁ। কাৰ্বি আংলং তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াই এই ক্ষেত্ৰত বহুত আগভাগ লৈছে আৰু আমাৰ EM সূৰ্য ৰংফাৰ ডাঙৰীয়া, ডাইনামিক লিডাৰ, কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ, তেওঁৰ দিনত বহুত ভাল কাম এতিয়া আমাৰ আহিছে লাহে লাহে আৰু বহুত স্পীডত আমি কাম কৰিছোঁ। উইদিন 6 মান্থছত আমি কাম কৰিব বিচাৰিছোঁ। Local MAC, education EM আছে, তেওঁক দায়িত্ব দিছোঁ, এইবিলাক চাই চিতি কামবিলাক আগবঢ়াব। আৰু ময়ো আহিম আৰু EM ডাঙৰীয়াও আহিব। আমি এইবিলাকত এইবাৰ কামবিলাক হৈছে বিজেপি চৰকাৰৰ দিনত আমি কাম দিলোঁ মানে ফাউণ্ডেশ্যন লে কৰিলে মানে আমাৰ কাম শেষ, তেনেকৈ নহয়। কামটো হৈ পেলাই কমপ্লিট হৈ যেতিয়ালৈকে মানুহে সুবিধা নাপায়, তেতিয়ালৈকে আমাৰ দায়িত্ব আছে। আৰু সেইটোৰ পিছতো কেনেকুৱা ফাংচন হৈ আছে সেইটো আমি চাব লাগিব। আগতে কি হয়, এইবিলাক ক্ষেত্ৰত পাব্লিকক, দুখীয়া মানুহবিলাকক হেল্প কৰিবলৈ কাৰণে কোনো চৰকাৰৰ লিডাৰবিলাকে কাম নকৰে। কিন্তু আমাৰ দিনত হ'লে আমি জংঘলে চংঘলে, পাহাৰে ভৈয়ামে গোটেই বোকা পানী ফালি পেলাই গৈছোঁ আমি, ট্ৰাক চ্ৰাক লৈ পেলাই হ'লেও গৈছোঁ। কেলে? These poor people should get benefit. So far, 75 years আমাৰ ইণ্ডিপেণ্ডেণ্ট পিছতো ইমান বেকৱাৰ্ড হৈ থকাটো আজি আমাৰেই লাজ লাগে। সেইকাৰণে আমি যিমান স্পীডত কাম কৰিব কৰিছে, কিন্তু আগৰ MLAবিলাক কাম নকৰাৰ কাৰণে এতিয়া বহুত কষ্ট। আমি কৰি কৰি গৈ আছে, 40% কাম হৈছে আৰু 60% কাম আছে। এই কাম নোহোৱা মানুহবিলাকে বেয়া পায়, আমাৰ ফালে হোৱা নাই। কিন্তু এটা লিমিটেড টাইমত, লিমিটেড ৰিচ'ৰ্চত এটা পাৰ্টিকুলাৰ এৰিয়াহে আমি কাম কৰিব পাৰে। গতিকে চব কৰাটো সম্ভৱ নহয়। গতিকে it is a good news for the people of this Dadhora. So they are getting a ray of hope. So they will get a good health. Health ছেক্টৰটো PM ভীম যিটো অভিযানত আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ, সেই অভিযানটো আৰু আগবঢ়াই গৈ থাকিম কণ্টিনিউৱাছলি। যেতিয়ালৈকে আমি ৰাজনীতিত থাকিব, পলিটিক্সত থাকিব, তেতিয়ালৈকে tirelessly will work for our poor people. Sir, sub center at Rongsali and Dehori has not been functioned smoothly. So what about that? Doctor is there in Rangsali, I think, na? No, no. Malasi. Acha. No, no, I am saying about Rangsali, under Deithor police station. And this sub center has been turned into army যে আছিলে। A shelter of domestic army যে আছিলে কেম্পটো। No, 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 sir. Malasi, Malasi. This is Malasi. He is talking about Rangsali. Yeah, I am talking about Dehori and Rangsali. Okay, we'll look into it. The medical EM also there. We'll discuss. We'll solve. Sono doctor appointment ke di ho, council pen lagi pi kali. Lake hu dak director office mas kipi. Tang Paipai niphai throk arni Khatkhati Police Stations angkang along Khatkhati Janak Puhuri Dhansiri alangroi along jirpo bang throk atum birthday party kecho dam pen ning cheparong dam aphan damlo. Birthday party kecho pen ning cheparong bom apor ahut inut abang ke lang kachinglu aphan damlo. Lapen laso lang kechinglu pen lang kejang thekdun longloksi ajirpo seme kerapdunji aphan bor-ilo. Non malom abangke arve kejangpik pen langroi along seme lang kethek-o ajoksi labang hini seme kopai kelangno ajok pen apran dam nangjuilo. Apran kedamjui banghini jirpo po atum pen seme karlitang Sumit Kurra arta 22 lapen ke Abrani Barsak arta 19, la banghini jirpo seme Korigaon ASRF Camps Lokhinath Mondir adung ahem si do pusi pachinipon. Komsaki atum pen adim aklong an palidamsi kechitang arpum banghini aphan seme chiparidengponsi postmortem aphan Diphu Medical College and Hospital an ponlo. Non malom ke arve kejang pen langroi along seme lang thibom tanglo. Lasi rat atum pen seme langroi pen adung patibok bededangji mate kedo kacheroktok lapen kechuri akenangsot pusi raikom sakhi atum pen pachiniponthu. শুনাৰ পাছত অলপ সিহঁতে পিকনিক চিকনিক খাই কিনে আহিছে, মতলব দিয়ক খাবলৈ হোটেলৰ পৰা খাই কিনে আহিছে। হোটেলত খাই বৈ আহিছে। খাই বৈ আহিছে। খাই বৈ নদীত গৈছে। নদীত বোলে এজন মানুহ সিহঁতে কোৱা হিচাপত যে কাৰেণ্টটো কিমান আছে পানীত, সেইটো চাবলৈ বোলে নামিছিলে। এই প্ৰথম যিটো ল'ৰাটো, যাৰ বাৰ্থডে আছিলে, সি নামিছিলে। তাত ফিচলি গৈছে কৈছে। তাক আৰু একজন বচাবৰ কাৰণে তাৰ হাত ধৰিছে। বচা বচি বুলি, বচা বচা বুলি চিঞৰিছে। আৰু তাক বচাবৰ কাৰণে আৰু এটা ল'ৰা তাক বচাবৰ কাৰণে জাপ মাৰি দিছে। ওচৰৰে আছিলে ল'ৰা? ওচৰত, মানে ছয়জনে আছিলে লগতে। কেইজন আছিলে ল'ৰা? টোটেল ছয়জন মান, ছয়জন ল'ৰা ছয়জন আছিলে। অ। অ। ছয়জনৰ মাজত এটাক বচাবৰ কাৰণে আৰু এটা গুচি গ'ল। এতিয়া আৰু এটা দুজনৰ তিন, আৰু এটা সোমাই গৈছিলে। আৰু গৰুৰ ৰছী দি কিনে তাক বচাইছে। ক'ৰ হয় ল'ৰাজন? আপোনাৰ বালিজান হয়। বালিজান আমাৰ কাৰাগাঁও। বাৰ্থডে কাৰ আছিল? বাৰ্থডে যে অগ্ৰণীৰ, অগ্ৰণীৰ আছে। তেওঁলোকে বাৰ্থডে ক'ত, এই ধনশিৰিতে খাইছিলে নেকি? নাই, নাই, বাৰ্থডে সিহঁতে হোটেলত খাই কিনে আহিছে। খোৱাটো খাইছেতো। খোৱাটো খাই কিনে সিহঁতে নদীৰ ওচৰত গৈছিলে বোলে, পানী কিমান স্ৰোত আছে, এইটো চাবলৈ যোৱাৰ পাছতে পিছলি কিনে এনেকুৱা হৈছে। তেওঁলোকে পিকনিক খাই কিনে গা ধুব ইয়াতে বোলে চুইমিং আছে বোলে, চুইমিং পুলত তাত বোলে পইচা লাগে, হ'বলা ইয়াত ফ্ৰীত গুচি গৈছে বোলা, জানা মতে। আচ্ছা, ইতিমধ্যে মৃত্যুবৰণ কৰা দুজনৰ নাম ক'ব পাৰেনে? হ্যাঁ, এটা হ'ল সুমিত কুৰি, এটা অগ্নিনীল বসাক। বয়স কিমান হ'ব তেওঁলোকৰ? এজনৰতো 19 বছৰ হ'ব। আৰু এটা 22 না? তেওঁলোকে পঢ়ি আছিলে নেকি? পঢ়ি আছে, বি কম দি আছিলে নেকি? বি কম পঢ়ি থকা ল'ৰা। চব কলেজত যোৱা ল'ৰা হয়। ক'ত পঢ়ি আছিলে তেওঁলোক? ডিমাপুৰ, ডিমাপুৰ। খ্ৰীষ্টান স্কুল, খ্ৰীষ্টান higher secondary. Kedamtang Paipai niphai throksi arni, Lakhai 22 Sarupathar MAC constituency keparlopon Saphapani along seta medical sub center ahem kekim kerangponji aphan EM Surjya Rongphar arideng pen long-e kesompon. Labangso si kechelang ahem long-e kesompon along sitame aluhi aman pen Assam Legislative Assembly Speaker Doctor Numal Momin, EM Surjya Rongphar, EM Richard Tokbi, MAC Sangpi Kadom Terangpi, VDC Chairman Salarson Rongpi, VDC Chairperson Alisa Teronpi, anparta kaprek prek manpeng kedun ta chetongdun. Kedamtang kilik ahut sitame lamchak chechakpon ateng pensi eson pen eson paplengponbomlo. Lapuson thakthaksi kedamtang Paipai niphai throksi arni sitame Prime Minister's Abhim pu scheme pen sitame si kechelang ahem kekim kerangponji aphan sitame long-e somponlo puta mei anu pen ningjepon. Lebarom mane oso amahang pathekji labangso adim, ta laso along ahem dak arum dopo lapen aphi ako immunization pini akiso do pute la cream kipilo ba kaprek dawai kipiji post polio pen chenglo kaprek kaprek pima kipini pu halabangso isi arum kaprek dopo laso angbong pen ako pre delivery room oso amahang thekthek prang dak admit. Kedamtang Paipai niphai throksi arni West Karbi Anglong Hamren Rongsopi along Additional Chief Medical Health Officer atum pen patirpiponsi oso amahang pathekdet pen lapen arta ningkan phro an ason ason keso pen pajokponji aphan pura bichi kipiponji aphan pura West Karbi Anglong Intensified Mission Indradhanush, Hamren Sub Divisional Civil Hospital, West Karbi Anglong Immunization Center along West Karbi Anglong Assistant Commissioners arideng pen kangpupon. District Immunization Officers, DIO, Doctor Clement Teron ahin pen sitame ASHA, ANM atum aphan sitame aron ateng pen atok anu lapen oso chepathe do-an atum aphan lapen oso amahang nangthekdet pen arta ningkan pho atum aphan sitame labangso ingprim kipipon lapji aphan sitame pinkhatpon. Hospital along dak non, vaccine pipon dak osomar atum aphan dak pangchinibomlo lapen ke non, Hamren area tebok terai along Khongjangre pu arong along ta dak ta pado-iklo, bipon-iklo session site lapen ke Badong pu along ta bipon-iklo. Lapen non nelitum first round ke pini pen cheng-iklo 7 pen, 12 August an laso chiklo. Anpar mo next achiklo abangke 11 pen 14 September an lake second round kejutpo. Anpar ke third round abangke 9 pen 14 October an lote third round an kejut-iklo. Laso IMI 5.0 non kebi apon abang ik abang ajoine abangke mama la drop out lapen left out osomar atum, la kachipidun longle atum, kachipidun thek-ik atum aphansi laso apot abangke non nelitum la IMI abangke kebi-iklo. Lasi mama osomar atum ma biji kachipipe kedolang ba lason kahelo pen mat abang ik thekthe, lasi nelitum hadak arong pen damsi laso session site bisi hadak nangjoike pen nangchipidun thek-ikji aphansi laso apot kebi-iklo. Lapen ke la non nelitum la MR abang la measles and rubella, laso adovai abangke non nelitum la December laso aningkan masi halapu government pen, la nelitum ke department pen, government pen laso apot eliminate aphan, laso akeso kapaveji aphansi sob ta bor-iklo lapen nelitum sob atum anta medical department pen anta bor-iklo laso aningkan la December laso pining 2023 aningkan an kejut-ikdetji aphansi sob aphan ta nelitum anta bor-iklo. Lapen nanglitum sob atum aphan parents lapen a-osomar atum ma parents atum aphan anta choningri-iklo je alangtum vaccine ahomoi pen pidun-ikpo pusi neli ning chethe pen choningri-iklo. Kardom. Pini abirta ke la-an pensi kangton pon-iklo. Domi thangmi, kardom.